Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Lero tipanga masaini awiri. So bano masaini awiriwa nofunika manja ose. John. DPP woye! Ili ndasunga. DPP woye! A Professor Peter Mutharika woye! Jane Asa woye! Achaponda woye! Amwalisi Muntali woye! Afodi woye! Ino Kichihana woye! Ndeti masungaso. Tawi! Ya Bwana! Tawi! Ya Bwana! Liti! Leo! Liti! Leo! Yakwanira pati? Pano! Yakwanira pati? Pano! Afford! Victory! Afford! Victory! DPP! Victory! Victory! Your Honor, the next Vice President of the Republic of Malawi, Brother Leader, Dr. George Chaponda, inuso mnali co-chair wa negotiating team, komaso Reverend Muntali, inuso mnali co-chair wa team from our Ford side, our Secretary General Mailimbe, komaso our Vice President Mulipano, our National Organizing, komaso our Director of Political Affairs Bambo Ben Piri, komaso kwa Deputy Secretary General Bambo Taulo, ndi a Master of Ceremony. Lero si tsiku la speech, koma ni tsiku lomwe tinapanga kuti formally kuti kuno kukhale rekodi, kuti DPP kukhale rekodi kuti tinasainira na mgwirizano. Koma chibale chomwe tili nacho sichimafunika sopepala iliya. Chili pasi panti papathu tonse tikudziwa kuti sopano ndi blue zikolosera mwana. Ine malo mwa chipani cha Afford ndi kutsimikizireni pasi pantima kuti ife tikaenda ndi inu sitimayang'ana sombuyo, sifuna tikhale ngati loti. Tienda nanu, tili limodzi, we are committed ngati chipani, komaso kuti mtundu wa Malawi tuuphule pa moto. Yes. Nafusa kuti koma professor akanakhala pompa apa akwerana pa ma program. Ine apa ndunyamuka ndi nsonkhano pa Kasungu ndikupita kumpoto. Bwanaso ali ndi ntchito zina zomwe ine nkuti ndiyembekeze kuti tipeze bwana apeze mpata ndiye kuti usonkhani ivuta. Ndiye bwanawo akuzodaba kuti apa pali mai Jane Asa, koma menezi katuluka fomu akadaba kuti pali signature ya professor pali soya ine ndi akaganiza kuti a Vice President apanga forge. Hayi bwana asaina kale ndiaka nka ceremony kuti ankhoswe tichitane umboni kuti udini ukwati. Ine ndasainira nkhani yatani yatha. Ndiye a Vice President anango takhalepo chifukwa zikanakhala zodabwitsa kuti ndakanadabwe simisala ine yeti nafuna kuti tichitane umboni, iwonso achitire umboni kuti zimene tinagwirizana makomiti awiriwa ndi zimene zachitika.
ndifuna nene ichi kuti tifike pa process iyi inambira ku convention ku side yathu. Convention inatipatsa mphamvu kuti tiyenekera tipite ku mgwirizano ndazi zathu amene ali ku opposition. Convention inakana zoti tichite mgwirizano ndi Malawi Congress Party. Sine ayi ngakhale nkanafuna game sikanatheka. Olowina atafuna chipanimo game singatheke. Chifukwa ini akachipani wanena kuti tisaine mgwirizano ndazi zathu amene ali ku opposition. Ndiye zitatero ine ngati president naganza kuti esi convention yatiuza kumatike committee itinaika committee kwa Ford komanso committee ku DPP. Anthu awakhala okambirana almost chaka mpaka afika poti agwirizana. Atagwirizana ku DPP NGC anakumana, ifeso tinakumana lachiwiri, NGC takumana lachiwiri, almost aliyense analipo ndi kugwirizana kuti zomwe akambirana nazi zathu ife tagwirizana nazo kuti Ford ndi DPP apite ku mgwirizano. Kuliba uyo anachita za mmutu mwake. Mutateronso anakhala basa akuluakulu kuti Stephen Ajana mulankhule za mmutu mwanu mkaita press conference. Ananilembera statement m'Chizungu yomwe ndinalankhula pachi. Ndiye ife mwa Ford democracy ilimo. Alipo ena azilankhula kuti ayi sagwirizana nazo, ndiye democracy. Si galimoto kuti mkaika wani yonse zipita usogolo ayi. Ena ndithu azibwerera mbuyo koma sitima iyi yanyamuka. Ndiye sitima ikanyamuka imakhala ni ma stage. Ife ngati makapteni ya sitima imeneyi, a professor ali apo, my genus ali apo, ine ndili apo, ndiye ma passengers athu ali mabogi. Ndiye ngati anyamuka kanengo pantakataka, uyatsike zake izo, uyakwereso zake izo. Tikachoka pamenepo tili Mbaraka. Destination yathu tikafika ku Bangula 2016. Ndiye sitima cheka maenda ife makapiteni cholinga chake kafika. Ena azitsika, ena azikwera. Otsikawo aende bwino nakasaba kupita kumuzi. Koma okwerawo tikafikira limodzi ku Bangula. Ndipo makapiteni tikozodabo kuti sitima nyamuka ena sautsika. Ndio mafusa kuti ena anadula tiketi kuti atsikira pabirira. Bwaji sakutsika. Ndio otsika azipezeka. Okwera azitaniso. Koma ife destination yathu ndio tikaombole Amalawi. Ziko kukwambiri. Mama huyo, mama huyo. Our president, our body, Enoch Johana, co-chair of the negotiating team, Reverend Mutali, co-chair,
Secretary General wa FORD, and all that was observed. Tsiku la lero ndi tsiku lalikulu limene tonse tabwera pano kunena kuti zimene zakhala zikukambiridwa mbuyomu popanga negotiate papita nthawi yayitali kuti tifike ngati lero kudzatsimikizira kunena kuti mgwirizanoja ulipodi ndipo tasayinirana. Inetu ndabwera pano kudzayimirira m'malo mwa adati Mutharika amene anagwirizana nazo zimene zinakambiridwa pakati pa FORD ndi DPP. Timadziwa kuti mawu amatiuza kuti pakakhala mgwirizano pa dziko lapansi kumwambanso ndi chomwecho. Ndiponso pamalo pamene pali kugwirizana chifukwa chake Mulungu mu buku la Genesis chapter 11 ataona anthu akumanga tawa ya Babeli anena kuti zimene ayamba anthu awo sitingaretse koma tingosokoneza chiyankhulo chawo. Ndipo ndi pemphero lathu kuti chiyankhulo cha DPP chiyankhulo cha FORD ndi chimodzi ndipo tidzakhala chimodzi. Ine ndikuti tsiku la lero ndi lopambana chifukwa tikufuna kuchita pano za DPP kapena za FORD koma za dziko la Malawi. Kukhudzidwa ndi dziko la Malawi kuti dziko la Malawi liphulidwe pa moto ndi pamene ili. Ndi mawu awa ndikuthokoza kwa Mulungu, ndikuthokoza adati kunena kuti iwo anachiona cha mtengo wapatali kuti mutu umodzi susezadenga tiyembekezane kuti tiyende limodzi. Ndikuthokozanso kwa President a FORD kuti nawonso anati mutu umodzi susezadenga tiyembekezane. Ndi wonse amene anatenga mbali kuti tifike tsiku ngati la lero. Ziko tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.